Жәлар рырҿиара ареспубликатә центр аҿы есхәаша имҩаԥысуеит Аԥсны арҿиаратә коллективқәа злахәу еиуеиԥшым асеминарқәа. Араҟа ирылацәажәоит арҿиара иадҳәалоу азҵаарақәа. Аԥсны ақалақьқәа рҿы аума, аҳәаанырцә ианықәгылоу аума, артистцәа рышәҵатәқәа рызҵаара даара хшыҩзышьҭра аҭатәуп, иҳәеит Жәлар рырҿиара ареспубликатә центр аиҳабы Нури Кәарҷиа. Иара иазгәеиҭеит, ҳансамбльқәа ахьыҟазаалакгьы аԥсуа қьабз, иламыс, ихаҿра ишәҵатәы ианыԥшуазар шакәу. Аҳәса рыхқәа ҵакызароуп касыла, насгьы рышәҵатәы аԥштәы мыцхәы улаԥш хнамкуазароуп, иҳәеит иара. Сынтәа Аԥсны имҩаԥысуа аабатәи афольклортә фестиваль иалахәхоит 10 коллективк рҟынӡа. Уи аҽалархәразы иаҭаху ақьаадқәа хадырҭәаарц анапхгаҩцәа рнапы иаиркит Нури Кәарҷиа. Афестиваль еиҿнакаауеит Жәлар рырҿиара ареспубликатә центр. Абри анеиҿаҳкаауаз хықәкы хадас иҳамаз, иахьагьы хықәкы хадан иаҳзаанханы иҟоу акы заҵәыкоуп. Ажәлар иаԥырҵаз ахьыршәыгәқәа, ашәа ссирқәа, жәлар рашәақәа, абри амырӡра, реиҭарҿиара, аҿар агәыбылра адыркра, измаҳац идырҳара, дара ашәақәа рӡыргара. Афестиваль иалахәхоит иара убас иқәыԥшу ансамбльқәагьы, дара рзы акраҵанакуеит аԥышәа змоу артистцәа сценак рыцықәгылара. Шықәса роуп, аха ахәыҷқәа абри џьара ҳақәымгылаӡои, џьара иаҳҳәари, цқьа иҳамҵакәаны ақәгылашьа ҳамаӡам сҳәоит, аха уеизгьы ҳҳәоит ҳара рҳәоит, убас агәаҳәара рымоуп ахәыҷқәа, угәы иахәаратәы аҵеи убас игылоу анцәа иҟаиҵааит ҳаԥхьаҟагьы. Нури Кәарҷиа иазгәеиҭеит аԥсуа фольклор аҿы ишыҟоу 140 ашәа инареиҳаны, иахьатәи аамҭазы зегьы инарыгӡо, Гәдиса хаҵа, Ахрашәа, Ахәрашәа уҳәа хԥа-ԥшьба ашәа роуп. Ансамбльқәа зегьы егьырҭ ашәақәагьы гәаҭаны, ирҿыцны арепертуар иаларгалароуп ҳәа азиԥхьаӡоит иара. Афестиваль мҩаԥысраны иҟоуп мшаԥымза 18 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.